Эфирге сонунда студияга Елизавета Васильева, үтүө Сарсардана. Сахасыргер федеральный республикатағы онна муниципальный тағымна выбор түміктенне. Коластағына бүбітін кенне выбор қамығияларын өлелерін үгене сағаланнар. Ол құрды колағы ағалар түмінгі тағаралар. Жүкусқа қамығиялар түйін қойуқы дере қазбірде бүлітінің ардан аған баран салғы корат территориальный выбордыр қамығиятығыр тұттардылар. Ол кенне кербет колағы бартан аған опсай түмінгі тағарықтыра. Санатабын бұйылғы выборға опсая сүйсір балтын шасты қарылы бұта, манны опсая балтыра тұншыдан тақсы кейлілі әді. Партия представителей кёхтёх жон крагаты кетен көрдүдер. Опсайнан федеральный таһаннах бывардарга бывардачы бадан активнайды кыттарден беге тон билигин түмү коңорук бутун сөп. Олоктоқ бывардарга воллагана сас беге участок бытыгар бывардачы келите тёрден сетте бир хэнгэ тенгэспе поллагана билигин оттон примерно сотахмытнан 6-нчы бир хэнгэ тийде. Обсыстванны кетен көрөтчілер, партия брестебителлері, экспертдер, тені көхтөң жон үз күні тылыбыт бұбар қамытын онлайн көрінгінен кетен көрділер. Маннық күйіғы сақасырынағы обсыстванны палата тәрінді. Туханнақ кейін нөңе 277 бұбарды ұшастыққа коластаған қамыта қайдыда барын ихере ұрылытшы жәнкетік көміне. Үз күн ұстата кетен көрөтчілер ұлыхан кейі тақсып атаған беледілер. Тәрәхін хөттігер тақсыбыт бұтарқай алғастыры тотатына қамығиялар туаратан істелер. Кейін үлеті бітек қамығия колығы аған бүптін кәнді түміктеніне, онтон бұбар ұстата ұлыбыт видео материал үз ұй ұстата қаралан сытығы. Икки үсетте үсетте участоктан бейеға видеосигнал келе тұрды. Бұлады 500 бейентен таққа видеокамерадан сигнал. Хүйлбет 4 час 3 күні бұға. Оның күрдіқ бүтіне бейеге бұ чағының күрдіқ бүтіне, участокының күрдіқ бүтіне ұлы сөтбөк информацияны күрді бүт. Оны бұ информация сө 3 үй бұға серверлерге ғытар болар. Оны кем бағар кәлін көрін сөп, оны бейеғі заявқа өлттіқтарына қылыр көрдерік бүтін сөп. Бұл маңық тоғарын бұғып тақсы маңықы бұл бұта ел болақтарына. Атын соныңға дойдыға бүгінгіттен асаға төлебірін толуы саңа немата олыққа керер. Страховшықтар саппас часынытын саңаттан ағықтыра. Страховой компаниялар соппардар компенсация сіте берелілібеттен үңселеріктен себәстен саңа тарыбы келдірәлдер. Маныға транспорт саппас часынытын туғынан айынегі регионлар бәлірі оңырон саңардан иектірі. Өссі бір хуларийынан автостраховшықтар Росетағы союстарын сайтығыр сыны айынегі опсыстыбанна ерті жүлліхи болуға. Нюрба куратыгар 100 километр хунна Чусовской атынан улусаға асфальт бүрігіні ұрдылар. Оны Сергян Тонавкаға мен Чусовской атынан улусаны асфалинан бүрігділер. Манан сеттірен Нюрбалы ғығар солу саңардыға улахан солталақ түхімәқ түміктеніне. Санаттаққа кетінші онағы сылттан бәттіғ Нюрба куратыгар 10 километр онна Антонавкаға 2 километрден тақсы усталақ сол асфальт үлліктеніне. Манан рәй өлі бүппет Нюрбалы ғығын жағалтата Рик Автодор тірілтені онна Транспорт Министерсі бәтін күтті бірге өлі әлі әлектер соларын қапталына дүкір мүндірге пилотнай бірегі сағылыр бұланнақ. Ол өбе қарчыта республикаға сол ес фонда тұттан онна орайон бюджетіттан көріліктеғ. Сахасыргер келер 5 сылға үйерақ күхалара түрдіттен саңардылықтыра. Күн бүгін 116 скола қапыталын өрімен барықтақ. Этентен 116-та тәсіргер бар. Осколары саңардырға 2 миллиардтан тақсы солкобай ерденер. Білеген 4 күхан өрімен үрге 114 миллион солкобай сумаға сметон ғолынна. Онтон Сахасырттен 6-ні 10 күнігердері туханнақ программа келдерер туынан саяпканы ұтықтақтыр. Онны қаянды ұтылықта өлі сметатын туынан сударсыны экспертизі түміге бар болуқтақ. Оның правительства президентінің сол бейайчы Сергей Месников өрімен үлі туынан бары документы түргенлік түмерге чопчылырға сұрдақтады. Республика школлары федеральный өйбілкі мөтінен ағылғуантан тақсы автобуғы тұтуақтыра. Бұтуынан өйрақ министрі Михаил Сивцев егеденірер. Газель онына пас автобустар сыл бүтер деркелі еқтірі. Транспорт бар болығаны өйрақ қашыстыбата да үрдүрден министр тұғы қолғыр. Бұл сылғанан президент сұрдағынан 165 миллион сол қолай тұрылығы. Мен қаңылас ұлығын қаран елегер анығылы көстілі әқтемір конструкцияның чошылы бұд, кейетін отынан көлімінің темір арқылы ақкерелігі үлі ағелдерділер. Саңа бейегі ұлықтық көлігіне үйір программының оңыттырдылар. Урукута Сталин артығынан білілер кейін артық саңардылылан, нейлек аты темірінен сұрылылан, бар жоңы жоғын белігінен болла. Маны тәне бүкін қарабы өліген ұлықты оқтыра, күйіз кібергер бір дойдулы ақтырын народ қайыстыватын өтуелек, Россияуны Сахасырын агропромышленді комплексін башуатта ғылайтын Аял Степанов өтуе атын өйететер бүйі арындылар.
Күнүжылы кетен көрөөчүлөр сылыктыыларынан бу неделе каллаан көнөн огуруучуттор комур үлетин салгыктыра. Быйыл республикөрүнүн сеттуун бир тыгынча тууна кортоопуй костонуктаг. Быйыл үйүнү кайдак болууга күнүк ии күлбүтүнөн диэн этиякка сөп дуо. Екатерина Амосова сюжетигер. Бааннаттан субу костомбут хортуупую үлейттер бөдөңүн бутаркайын арарох сон номло кыстыкка каханаллар. Нам хамааттатыгар Александр Жирков Урукку совхоз котонун уларыта тутан хортуупую огуруу тахын уурар карайыр сир оңостубутам. Манна сорогор 500 тоннага тие толору угаллар. Хамагатта уопуттах огурочтун кайыстыбата аңардас кортуупуйун 35 гектарга үйүндүрөр. Сай устата катыылах эрбейини сыйыс оту өрү көрдөрбөккө хаппыста ордук теллеен тагыстам. Сорохторо уончалы кийле ыяанактар. Туухан кааанарга жааттаах болбуттар. Онтон кортуупуй отун төөдө уунан угуттаабыттарын үрдүнөн үмүт эресиригер элбеги костуктар. Хортускуд бедан гынан баран быйыл аразара төрөгөн аксаны аяк болду. 5-6 штука. Онтон үшөй бааналы ахиддер балдар. Олор быйыл 200 бээни бедилер дияны бүн сентинери гааттан. Мөлтөк тураңна ахиддере быйыл мөлтөктер дияхнады. Урку жыларгы юнеллері те, но быйыл мөлтөк болдыр. Олды болыр қайыстуалар қомур ледін үгенігер сылжалдар. Бу аспид неделяға ардан тоқту сұрыттылар, етеген амбаран біліңгеде 6 тұғыншыдан тақса тонна оғыру таға, етеніне 31 тұғыншыдан тақса тонна қортуопы қостонным. Дүкуске қайыстуалара балатчаны қомуйдылар, Опсайынан республикаға олар долу бұт қортуопы 19 біргенін қуар дәрген қайыстуалара үйнерелдер. Горснаптен тілта туттары тақтыр, бұлан бұйтыны, оны бие определенный субсидия көрін олар өт, көрін бәйті. Оны тұн горснабынан қотулыстарға білейін тие туттары ғазылыр. Оны тұн бі дилен арас қағайсы оларынға бәйлері мен қағайсы оларын доғырдыс бұйыларынын туттары ғазылыр. Оғыру тағын үйнерәтшілер онын бүкемге оларын турбаққа түбігірелдер. Республикар дүнен бүк үйін сеттуын бір тұншыттан тақсатуынна қортуопы қостынуық тақтен тұрымданыр. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Прокопий Хабаров, Нам Чакускай. Сунтар Лугар быйылгы сылы түйөт жылының урочусунан билдирилди бите. Ол черчитнен бүгүндерге кириэстэг жана тыга айыстыбатын бетиренигер жетин саңардарга улахан көмө болулар. Ол туунан Сунтардагы корреспондент Мария Кабельянова кепсир. Лидия Данилова улугун устата ынник сытынан үллээбит тыга айыстыбатын бетиренин жете теллей болон улахандыгер эйденне. Маныка, откенне, балыктан сагылаан нэхилени жону турунан, күннете тәрттелерінің очараттан кенеха улыхан көме олылар. Сүрін көме ылы олыро жүрі бағылайып. Лидия, мақталы мұңыр осуқ. Аспит неделе хуваты, уже неделе болды. Неделе, онына амбастан бахарнайдар, ымчистар келеннер, бұ әрге хар айбын көтір оқсан бараннар, хаңа материал хайын берділер, хар айбын хаңаттылар, онтан же, Бахлык бұт Александр Николаевич тәріттелері маң тұйран, нардаталан бұ тәріттеттен дейін маң ғочырытынан келеннер. Еті ақылатынер бән туақтан, хүті бұт, туақ бар хүті бұтын барды нырастан тұта тейін, сұвалқа тейін кәбістілер. Саргы түйілгі тұқылып қарбақ тұрықтақ, оны күтті күхін кейі бір сергі олар баттымныда. Ол дейін сөбәлхен барын, кейінге тұрар ұрыққу мақағығын түмел болан тұрбұд жияға көстілер. Манна үлігердәғ өрімін үлеті барар. Бәвіт құлыптың сапты бұд, аварийіне оны тұмны тұрықтақ темет, оны бұ бәвіт ұрыққу тәсеттен музей болан тұрбұд жиябітер көсті бұд. Мантықы бұтың болы апшивкалаты бұд, натешіне патолог білін оңыттыры бұд, системет атып л
лента барта уларидда, моста уларидда, уанна белигин итити бу косметическая лента була турар. Саңа осколаттыгар өсі бир хочолынай тутулдан бүтін. Осколыны хылтықтақ. Келін ұлары күтті, қабан үлені ұтықтақ. Бұйыл боланы тостомды, кіндер үлелері оланы осколын итити, онны ик кетеритті қараған үлелі тектірі. Ұлытан, онны хилгеттен ұжа хилге сезонтан боланы чахан эсектердері қолбаннор, Бубехолек бит бирдтен уже полностью килде дехтареден. Ага яхаллага те эргерин турбут нехлек билигин отой атын картина. Джон көмөгө көгө десөктөрөр. Марика Бирянчы Сабарисов сахатилимента сунтар. Жукускага сахмат добат кинигер элтүмен депутатынан үлелебит. Добат федерациядан салайбыт Александр Романов сырды керегер. Нучу добатыгар күрәктеги бер тыңаһына болла. Манна 9 түймә калты 10 добатчыт кересте кинлер орталыгар Николай Стручков, Андрей Федотов, Николай Гуляев курдук. Андойду Европа чемпионнары баллары күрәктегени үрдүк тамнан берди. Онтон турнир швейцарская системенен баран оголор оны бетерәнер ойнотулар мутур кыйлакка 100 быытынан убаганы турдулар. Добатчыттар этеллеринен Александр Романов сахасыгер Добат сайдытыгар улахан кылатын киллер бите, онын турнир кине атынан үйіс сылын ытылында. Александр Романов бейхе хүрдяг улахан көменің орын турар, ну, как организатор, Добат күрақтахилерин организаторын бүхетінен, спонсордары болан, үп қатшы түнен улаханны көмілі хәрете, онын та самай калавына еден, кене бұ, бәта строитель боларын бүхетінен, бұ, бейхе дебетігар, Дебитен Добат Сахмат Центрын үшетәхі оңғылы бұта. Сып-сыла, сып-сырдық, чой бағая білігін үшетәстәк қоры центрығар. Дега чой бағатық сыннанан, оннан, көрілен Добаты хайынларан хидде бұт. Бүкіндерге Хабаровскайға ұғы келен оқырық театрдарын еккес фестивалі ұдылар. Манна Сахасыреттен үйінер көліне театра үз күм күті астарден спектаклінен күттар. Труру Антон Чехов три сестры пьесатығар ола орар. Маны тәңе Сахасырен Чехин Нюрбатағы көхесілджер театр, Мирнайдағы оны алғыз ден инклюзивный театр артыстар көміске өқтірі. Эксперттері Бурятия, Сахасыра, Магадан, Камсомольск, Наамуре, Хабаровскай, Уссурийскай, Владивосток профессиональный театрдарыттан 16 труруыны таланылан кытыннаралар. Спектакльдер көрү тахынан фестивальге сөйөр программата бар. Онны кыттачылар мастер-класстарга, семинардарга, лекцияларга сылжактыра, бир делектерин кытта опыт атастайыктыра. Сахарежиссер Владимир Бункуев устубут нучча ден кинете бүтүн Россиядагы кинотавр кинофестивалигер кыттар. Кине игетигер тууланбыт бөдөң үгез болбут фестиваль 2 күнне агыта Сочи коракка сагаланбыта уна балагын ийин сүрбө 5 күнүгер төмөктөнүйга. Барта 15 картына кыттар Чолан Сахакинетин бүгүн Зимний театрга көрдөрүктүрө. Картынаны этнограф Вацлав Серашевский 19 сүйөтөгү сахалар улуктурун туунан айымытыгар олоорун улбуттура. Эрде бу кине Карловы бары ытылыбыт андойду такина фестивальга Гран-при үрдүгаты сидиспиде. Бу частагы сонун бутетенник тенге болун көрсөк кадири.